Naganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Mamati iti Diyos ang mga nakabalin amin. Anamarsway ti langit ken daga. Mamati akmet ken Yesu Kristo abugbog anak naken apo tayo. At imawag ti arami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa ti krus na tay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlungan daw. Imulig sa dilangit, katsitukaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapon to sa jay nga may hukum kadsibiyag ken dagiti natay. Mamata akmet Espiritu Santo, patyak met ti Santa Iglesia Katolika. Ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol. Katadanto met panagungar ti bagikan ti biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matnakan mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kadakami. Di nakamet baybayan, manugot ti sulisog, isalakan nakam katidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat ng kasatan ka, kita amin na babae, ng kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat ng kasatan ka, kita amin na babae, ng kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat ng kasatan ka, kita amin na babae, ng kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kenta Anak, kenta Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Ig misteryo ang tayo panunutan, so di ti misteryo analadingit. Katumunada di panagkarkaranak na po tayo Jesu Kristo, ken panagling et natidara ijay minuyungan ti itsimani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal kumatnakan mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakam katidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka kita amin na babae ng kasatan met bungat siya mo na po Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka kita amin na babae ng kasatan met bungat siya mo na po Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka kita amin na babae ng kasatan met bungat siya mo na po Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka kita amin na babae ng kasatan met bungat siya mo na po Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka kita amin na babae ng kasatan met bungat siya mo na po Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga kastamit itaken itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispana na kam tapoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat nakasapon unay ti kaasim. Ti may kadwa na ladingit na misteryo, dahi di pa nakasaplit-saplit na puto sa Kristo asiraraked, itimunmun asingit. Amaming andat sa dilangit, madaydaya ko matinagan mo, dumteng ko mati pagaryam, matungpal ko matinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw. Pakawanam ti basol mi akas met pa makawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isala ka na kung tan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasira kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi.
Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikastanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam ti basbasol mi, ispalad akam tapoy ti sa dinfierno. Iturong mo amin nakararuat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kaasim. Ti may katlo analadingit na misteryo, day di pa nakabalangat pa po tayo Hesus Kristo, kadagiti natrumamis asisiit. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatnaken mo, dudagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umano ko ti sulisog, isalakan nakam katidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga nay, kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana.
O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan akam tapoy sa infierno. Iturong mo amin nakararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat analading iti misteryo, dahil panagbaklay na po ti Jesu Kristo, tingkatag sa na krus at turong ti bantay Kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mit patinayon ngal daw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamati amin adakas. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras sa ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras sa ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras sa ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispala na kam tapuit sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kaasim. Ti may kalimaken maudi analading ito misteryo. Isu tinadawal apan nakailansa ken ipapatay na po ti Jesu Kristo, iti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo, tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami.
Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na apo may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na apo may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na apo may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta anak ken Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbaso mi, ispala na kamtapoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol, unay ti kaasin. Salverena inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve si katekararagan mi, da kami na pagtalaw ng anak na Eva, kapakaatsikam ken ka sumasanek ngagsangsangit titidaga pagluluan. Allah ko makatalik mi talimukad kadakam tamatam aman ang asi, katinton malpas tate pamagtalaw. Ipakitan to kadakam na Jesus sa bendito nga bungat tiyan mo. O manangasi, o manakem, o nasamit unang Virgen Santa Maria, kakaasin na kami Santa nga inati Diyos. Tapnom ekari kami kaligid inikarkari ni Apo mo Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kung mararag tayo, O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingun odan na kami kadigtigon ko natag nanayon apanakaisalakan. Ipay mo kadi o Apo, babayan ti panunot mi. Kadigiti misteryot na santuan unay nga rosaryo na po Virgen Santa Maria, tuladan mi tininaonda, ket magunod mi ting karita, gapo may ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen.
saken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na, kinatangsit lipaten ken amin asakit tinakem, ni Jesus ti turuan kay amin amay maysa. Hintay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo, Kasta kumamit ken ka. kakabsat ikararagan tayo. Di pagpagilian, dagiti agugubat, dagiti mariribok, dagiti marigrigatan. Kastamot kada tayo, di pagilian tayo, sapay kumata ti Diyos. Ipariina na ti ayat kendungo na kada tayo, dagiti pampamilya amagulgulo. Tapno orad maikaritay amakirano, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Sika ana ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo ka siya na Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo ka siya na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Apo ka siya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumaraarag tayo. Dawatin mi apo ti ipangag mo, dagiti karkararag mi, tulungan na kam kadi, tapno mabigbig mi ti pagayatam, katika ikan na kam ti bileg, tapno maaramid mi, gapuken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti umuna asurat ni San Juan. Anak ko, asidegen ti panungpalan, nangegyu nga umayn iti Antikristo. Ita, nagparangin ti adung Antikristo, ket doytoy ti pakaamuan yung asidegen ti panungpalan. Nupay no addada kada tayo idi, pinanawan da tayo agsipud iti kinapudno na, saan tayo akadwa ida. No kadwa tayo ida, nakipagtaeng da kuma kada tayo. When pimanaw da tapno maipakita, nga awan kada tayo kadakwada. Imaddan kada kayo ti Espiritu Santo ng ented ni Kristo. Iti kasta, da kayo amin, amuyo ti pudno. Agsuratak nga rod kada kayo, saan agapot amuyon ket amuyo pay, nga awan ti kinaulbod nga agtaod iti pudno. Siya sino nga rod ti ulbod? Ti agkuna ani Jesus, saan nga iso ni Kristo. Daytoy ti Antikristo, tadi na bigbigen ti amaken ti anak. Tadi di mang bigbig iti anak, di namit bigbigen ti ama. Ti mang bigbig iti anak, bigbigen na met ti ama. Ngarod, sa limet-metan yu tinanggigyu, manipud ididamo. No armiden yu daytoy, awan dua daw makipagtaengtung agnanayon ti anak ken ti ama. Tain ka rin ni Kristo kada kayo ti biyag nga agnanayon. Ti sao ti apo. Padi kantong agnanayon, kas iti kinapadi ni Melkisedek. Kinuna ti apo iti apok nga ari, agtukaw ka iti makanawan ko, agingga amaparme ko dagiti kabusor mo. Manipud siyon inted ti apo tinaarian apan nakabalin mo, kunana,
ito rayam dagiti kabusor mo. Nakasagana ang makigubat dagiti tattaom, intun ipangulwam ida as sumarangget, kadagiti kabusor mo. Kaslin na ti bigbigat, umaytuken ka dagiti lalaki ng agtutubom, kas na santuan at turod. Insapat at iapo ket dinanto ibabawi, padi kantong agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Maitantanok di nagagang mo. Ti apo at dakuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na da kayo ti pan nakaasin dagiti amin at tao. Ngem no timmamnayon ti asin saanen a mapaapgad. Awan serserbinan no di ket maibeleng ket mapayat-payatan. Da kayo ti pan nakasilaw ti lubong. Saan a mailinged nga ti ili a mabangon iti rabaw ti maysa a bantay. Awan tao amang saan a mailinged iti ili a mabangon iti rabaw ti maysa a bantay. Awan tao amang gangat iti pagsilawan sa nakaluban iti salop. Iparabaw na kitdi iti naira na apagsaadan na tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapul akas tamot ti panaglawag ti silaw yo iti imatang dagiti tattao. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo ket idaydayaw da ni Amayo sa dilangit. Di yo ipagarop nga umay kuwaswasen ti lintig ni Moises ken dagiti panursuro dagiti propeta. Jak imay tapno waswasik dagitoy no di ket ipakitak ti pudno aka ipapananda. Laglagi pa inyo abayat ti panagpaot ti langit ken daga. Dinto mapukaw ti uray may sa atulnek wenno kabasitan apasit ti linteg. No di ket agpaot to agingga iti panungpalan ti lubong. Isot gapuna ati mangsalungasing iti kabasitan kadagiti bilbilin. Ken mangisungsong kadagiti dadduma at tao tapno agsalungasing damet. Isunto ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ngan ti si asino man nga agtungpal ti linteg ken mangisuro pa ikadagiti sabali tapno agtungpal damet. Isu tinatanok iti pagarian ti langit. Ti ebanghelyo ti Apo. Da kayo ti pan nakasilaw ken pan nakaasin kunana ni Apo Jesus iti lubong. No kitaan tayo ti lubong. Kita nyo agraralidad ta Iraq. More than 500 something na tayo. No agralida na siyempre Muslim countries na gito hindi Diyos sa bali gamin ti paniriganda. Awan ti handa unay nga respetaran na kita biyag kadakwan o ka radical ti panagpanunot da no daduma. Lahamot nga panangos gano niya ti puntos dangam talaga kaasidan. Mabrok amin na nagado. Nabayagan ti Ukraine ken Russia. Ta sa bali mo ti paniriganda. Sa bali mo ti rally tayo. Translasyon nga kapi addaman madisgrasya gapo di kayat damot nga datay ni Apo Jesus mo ti warwaragawag tayo kasla isuda radicalism da tayo. Paspastreken ni Apo Jesus. Asjay. Tadatom isong ruti asin ti lubong iso ti panaka mangisuro kanya tayo ti pudno mainstolaran no bigat ti baro nga arsobispo tayo numan pay madamati riribok ti lubong madamati gulo ti Pilipinas dagiti mangida daulo gulo ti anyaman adala tamos side na nga nasaya at tapaya iti kinakristyano tinadyosan nga biyag aggargaraw latamot haan nga puros nga entero nga lubong kagulo no di aggargaraw latamot ti na espirituan kin na Diosan nga panagbiag tayo kada ito ti mangted ti silaw anya daytoy silaw
no sumsumreklatan ni Kristo iti biyag tayo, uray ti kangitingitan ti gulo, addan tulat ta silaw. No sumsumreklatan ni Kristo ti biyag tayo, uray kangitingitan ti rigat, addan tulat ta asin, addan tulat ta raman, addan tulat ta nanam, ta dayay nanam, ken dayay raman, iso ti mangted ti namnama kada tayo, iso ti mangted ti pigsa kada tayo, iso dati kunana nga siyak ti silaw, iso nga tunggal ag trabaho tayo, tunggal uray no kagulgulwan na, no addan tulat ag trabaho nga garaw ti Dios, addan tulat ta silaw nga agaranaar iti biyag tayo, tunggal maaramid addan tulat ta silaw nga aglawag iti lubong tayo, iso nga hantay lat na maawanan tinamnama, no ti side da kagulo, datayo mati bagbagana met, datayo ti mangted ti kapya, talna silaw pan nakalawag, di ti ikarkarit tayo mo, di mati ibagbaga tayo, tani Apo Isos, iso ti kaya na, nagpintas pa ti kunana nga intuloy, hangko nga umay waswasen ti linteg, umay ko ornusen, ken si asino man, nga mangisuro kadagito nga linteg, niya ti kunana niya, natanok da iti pagarian ti Diyos, iso nga obligasyon, tulong tay lata, trabaho tay lata ti mangisuro iti linteg, ta iso ti maikari, nga mauawagan nga natanok iti pagarian ti Diyos. Sa inek ni Pumararag tayo, kakabsat tapno na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakaidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaiayo ko maken kaapo daytoy daton mi, agserbi ko maamang pasanto kada kami, ket magunod mi, ken manggunod ti dawat mi asi papakumbaba ita kaasim, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ama ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken dito. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Ta iti sidong ni Kristo kabayatan ti pinabaro, kinayat mo a pinabaro dagiti amin nga adda, ket maikari kam amin iti kinapunno na. Isuno pay adda ken kuana ti kina Dios, ket agparang ana Dios ti gloriana, inna inuksob, ket babaen ti dara nga imbukbok na iti cross, impaay na ti pannakikapya kadagiti amin a parswa ken ti Dios. Isumeten ti gapuna a kadagiti amin a parswa, isot katanukan, ken nagbalin nga isot pagtaudan ti agnanayon a pannakaisalakan, ken dagiti amin ken kuana paidalan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday.
Santo, santo, santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parso, ti langit kandaga, napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Pudnoon ay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paaymo ida kada kami abagi dara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam dal daw ito'y, tikanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapyang aggapukan niya titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana,
ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya kam ti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararo. Kumararag tayo. Dawatin mi kan kauman nakabalin a Dios tada kami atineraonam kadagiti sakramentom kasta kumapay nga ipaay mo ang makapudno kami nga agserbikan ka babaen tinasingpet a panagbiag gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.